Yan o. Sleep na o. Tingnan mo si Chanel. Ha? Sleep na si Chanel. Sleep ka na din. Dali na. Sleep na yan si Moschino. Ano? Sleep na. Ano? Halika. Kama sama mama? Sama ka sa mama? Ha? Si Chanel. Uy, kawawa naman si Chanel. Sleep na o. Good girl si Chanel eh. No, Chanel no. Ayaw pa mag-sleep ni Moschino no? Chanel? Chanel? Tingnan mo si Chanel. Very good. Sleep ka na, Moschino. Dali na, kakainom mo lang vitamins, hindi ka pa inaantok. Tingnan mo si Chanel, oh. Oh. Epekto na yung vitamins kay Chanel, oh. Si Moski hindi pa natutulog, oh. Sige na, sleep na, oh. Chanel. Very good naman si Chanel, oh. Sleep na si Chanel, oh. Moski, huwag mong gisingin si Chanel. Sleeping ka na. Sige na. Sleep na yan. Very good na yan.